Nɛr malä kɛ nhiam gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ŋi̱i̱c kɛ luëë banɛ thuɔ̱k naath kiɛ Nuer alphabetical order. Bok ɛmɛ, bok mi cä la̱t, ɛ jɛn banɛ ŋi̱i̱c thi̱n ɔ. Mat banɛ tin di̱t kɛ 24 kä thok Nuɛrɛ. Min kualɛ go̱r lo̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ, la go̱r nɔ, kiɛ la na nhɔk nɔ mi ŋi̱eecä raan, na bɛ nyuɔth duɔ̱ɔ̱pdan di duɔ̱ɔ̱r di mal ŋa̱c kɛ jɛ thia̱k. Kɛ ɣöö ɛn thok Nuɛri, ɛ thok kɛl mi gɔaa kä thuk diaal kɔn tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ciɛ ŋa̱c, dee ji̱ luäk ɛlɔ̱ŋ bɔn, especially mi tëë ram mi ci thok Nuɛri jɛ kuɛn ɛ cɛ jɛ ŋa̱c. La thok English kuɛndɛ la wi̱i̱ a thia̱k ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ te kɔn kɛ ti̱ti̱, nɛmɛ cɔalɛ a, a, e, e, i, i, o, o, u, u, wa, wa, ya, ya, ba, ba. Nɛmɛ a ba, a cɔalɛ ba nɛmɛ. Ba, ba, pa, pa, ma, ma, na, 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 na. Tëëkɛ ti tɛt dee gua̱a̱th ɛn diɛw jɛ ri̱w nɛn ŋualɛ kɛnɛ bath. Nɛmɛ cɔalɛ na, nɛmɛni. Nɛmɛni ɛ na, nɛmɛ ɛ na. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ ŋa, ŋa, nya, nya, ra, ra, da, da, za, za. Nɛmɛ ɛ da, nɛmɛ ɛ za. Deri ŋa̱c ni kä jɔwdɛ ni ɣöö ti kɛn kɛ dääk. Da kɛnɛ za ti kɛn kɛ dääk. Nɛmɛ cɔali ta, ta, sa, sa. Ti̱ti̱ bä ti kɛn kɛ dääk. Nɛmɛ ɛ ta, nɛmɛni ɛ sa, cɔali sa. La, la, ka, ka, ga, ga, a, a, ca, ca, ja, ja, ɛ, ɛ, ä, ä, ɔ, ɔ, o, o, o. Mi ci guic ɛ ta̱a̱, kɛ ta̱a̱ danɔ cä kuën kɛ. Deri jɔwdiɛn deri ŋa̱c ɛn ɣöö kuɛɛnɛ kɛ kɛl kɛɛli ɛ määth, ɛ määth. Kä thok Nuɛri mi kuɛɛni kɛ yualikɛ, la lar kɛn ɣöö nɛnɛ. A, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, na, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, ä, ca, ja, ɛ, ä, ɔ, o, ɛnɔnɔ. Banɛ tin di̱t kiɛ ti cɔal kɛ big letter. Ɛ kɛn pay kɔn kɛ kuɛn ɛ ta̱a̱, duundɛ ɣöö ca ku la rɛy ɛ gɔaa nyɔk. Ɛnɔnɔ. Ti nɛn kɔn kɛ ti, ɛ kɛn bani tin cɔl kɔn kɛn ɣöö ɛ bani thuɔ̱k naath. Bani thuɔ̱k naath gɔw kɛn ɛlɔ̱ŋ, you know. Ci mɛn cä la̱r yɛn ɛ wen. Mi ci rɔɔdu ŋi̱eec kɛ kɛ, duɔ̱ɔ̱pdan deri kuɛn kɛ, ti diaal kɔn in go̱o̱ri dee kɛ thia̱k, ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ mi nhiam, bɛ nyɔm mi kuɛɛni kɛ. Kɛ bani tin di̱t kɛ ti̱ti̱. Di nɛni kä gua̱a̱r in ɣöö kɛ bani ti di̱t, ɛ ben piny gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛ gua̱a̱r bani ti di̱t. Bani tin di̱t kɛn, kɛ bani ti ci mi nɛn kɔn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ di̱t kɛn. Ti kɛn kɛ dääk kɛ bani tin tuaani. Bäkɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɔ bi kɔn cu wä kɛɛl. A, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, na, ŋa, nya, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, ä, ca, ja, ɛ, ä, ɔ, o, o jɛn ɛmɔ. Mat bani diaal tin di̱t, cɔalɛ kɛ 24. Dee kɔn cɔl 24. Kɛn banɛ ti kɛ ban in da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bäŋuan mi ci kɛ kuɛn kɛl, rɛw, diɔ̱ɔ̱k, ŋuan, dhieec, bäkɛl, bärɔw, bädäk, bäŋuan, wäl, kɛl, rɛw, diɔ̱ɔ̱k, ŋuan, dhieec, bäkɛl, bärɔw, bädäk, bäŋuan, wäl, jiɛn da̱ŋ rɛw, jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ kɛl, jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ rɛw, jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ diɔ̱ɔ̱k, jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ ŋuan, jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ dhieec, jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bäkɛl, jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bärɔw, jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bädäk, jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bäŋuan. Bi ji̱ kɛ nɔ kɛ di̱n tämɛ kɛ 65. Ti̱ti̱ ti piny gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ban tin tuani kiɛ small letter. Small letter gua̱a̱th ɛmɛ kä thok Nuääri, kɛn kɛ ban tin kɔn tin ca gɔ̱r kɛ ban ti tiɛni. Di nɛn ti kɛn kɛ dɛk ti tiɛni di nɛn a mɛ ci a di̱i̱t. Mi nɛmɛ ɛ a di̱i̱t, sorry. Nɛmɛ mi ɛ a di̱i̱t, which mean that mi ti thiek rɛ gua̱a̱th ɛmɛ ŋu ɛ a ɛn tɔt. So jɛn mi lat kɔn ni ɣöö ti tiɛ kɛ bani tin tiɛni, ti dee in go̱r ɔ bi kɛ ŋa̱c. Bäkɛ nyɔk mi kuɛɛnɛ kɛ mi nhiam just go̱r jɛn ɔ bi jɔɔdin bi ŋa̱c. A, e, i, o, u. Wa, ya, ba, pa, ma. Na, nɔ, ŋa, nya, ra. Da, za, ta, sa, la. Ka, ga, ha, ca, ja. Ɛ, ä, ɔ, o. Ɛnɔnɔ. Ti̱ti̱ kɛ ŋuni kɛ kɛn bani tin cɔl kɔn kɛ i̱ bani tin tuani. Banɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ bani tin cek jiöthkiɛn. Bani tin cek jiöthkiɛn, ka̱mkɛ kä raar kä kɛn bani pay kɔn ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Ti̱ti̱ni kɛ bani tin cek jiöthkiɛn di ɛn ɣöö tëë ti ca päl nhial gua̱a̱th ɛmɛni. Tëë ti nhial wun ti la ŋäc kɔn kɛ ce̱tkɛ a kɛ e kɛ i kɛ o kɛ u. Tɔ̱tɔ̱ ca kä woc. Cikɛ part of ban tin cɔal kɛ ban tin cek jiöthkiɛn. Kiɛ tin la cɔal kɛ i̱ consonant letter. Kɛ kɛn consonant letter kɛ ban tin kɔn tin la tuɔɔk ni kɛ riet kä thok Nuääri, yes. Ban tin di̱t kiɛ ban tin cek, sorry, ban tin cek jɔwdiɛn la tuɔɔk kɛ riet. Ɛnɔnɔ kɛ kɛ la guut kɛ riet bä sometime. Banɛ wä ruacni walɛ kɛ banɛ yuali. Wa ɛ ba ɛn cek jɔwdɛ. Wa, ya, ba, pa, ma. Na, na, nɛmɛ cɔal i̱ na, na, ŋa, nya, ra. Nɛmɛ ra, da, za, ta, ta, sa, la. Ka, nɛmɛ ka, ga, ha, ca, ja. Ɛnɔ. Ti̱ti̱ ɛ kɛn ban tin cɔal kɛ i̱ ban tin cek jɔwdiɛn. Madiɛn diaal kɛ 20 kɛn ban ti̱ti̱ni. Mi nyuuth ɣöö mi ci kɔn lar ban tin cek jɔwdiɛn, ɛnɔ kɛn ban tin kɔn ban wä thi̱n tɛm mi ca ɣɔl mat i̱ bi kɔn kul nöŋ ti cop 64. Ban ti̱ti̱ ti bi kɔn rɛk kɛ kui̱diɛn ɛ cɔal kɛ kɛ ban i̱ yuali ti̱ti̱ni. Ce̱tkɛ a, e, i, o, u, ɛ, ä, ɔ, o. Ti̱ti̱ni cɔalɛ kɛ di, cɔal kɛ kɛ i̱ kɛ banɛ yuali kiɛ vowel letters. Vowel letters kɛn cɔalɛ banɛ yuali. Ti banɛ kɔ̱kiɛn thi̱n ti bi kɔn ruac thi̱n ti̱ti̱ni ti gua̱a̱th ti cɔal kɛ kɛ rɛp banɛ kiɛ extended vowels kiɛ rɛp. Rɛp, ɛnɔ, a dee kɔ lar ɣöö di kɛn banɛ yuali kɛ baŋuan. Cu pär wec banɛ yuali kɛ di kɛ baŋuan. Mi ruac kɔn kɛ kui̱ a ini. Ti̱ti̱ rɛp banɛ kiɛ extended vowel, rɛp banɛ kɛ baŋuan bäni, ɛnɔ. Can min guic. Ti̱ti̱ ɛ kɛnɛ kualɛ cɔl i̱di, cɔal kɛ i̱ extended vowel. So mat banɛ diaal i̱ yɔ mɔ kɔn ben la mat rɛp banɛ kɛnɛ banɛ kɔn cɔl kɔn banɛ yuali, banɛ kɛ mat kɛɛl kɛn diaal, bi kɔn nuŋ nɛmɛ. Ce̱tkɛ a, ɛ, a, o, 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 ɛ, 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 e, ɛ, ɔ, ɔ, i, i, u. Nɛmɛ mi nɛɛni mi gua̱a̱th ɛmɛ cualɛ di, cualɛ rɛp banɛ kɛnɛ banɛ yuali kɛn diaal ti ca mat gua̱a̱th kɛl kiɛ cualɛ di, cual kɛ kɛ vowel letters. Vowel letters and extended vowel letters, kɛn ɛn kɔn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ci raan wee go̱o̱r a thok Nuɛri lo̱ŋ, nɛmɛ ɛ jɛn part very important, mi ji̱ ram wee go̱o̱r ɔ bi thok bi ŋa̱c ala thuɔ̱k. Go̱o̱r jɛn ɔ bi ŋa̱c kɛn ti̱ti̱ni, mi ci kɛ luɔtdiɛn ci ŋa̱c kɛn diaal, bɛ ji̱ luäk ɛlɔ̱ŋ, you know, gua̱thdan ɛn dɔ̱ŋ guic jɛn ɣöö dɔ̱ŋ deri duɔ̱ɔ̱r, deri ŋa̱c kɛ jɛ. Especially kɛn ti̱ti̱, this is lan my main focus, lan a lät thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ko bi raan bɛ dɛkdiɛn bɛ jɛ ŋa̱c. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r bi thok Nuɛr bi ŋa̱c ala thuɔ̱k go̱o̱ri rɛy ban ti̱ti̱, kɛnɛ ban yual ya mat gua̱a̱th kɛl ti ɛn ɣöö bi focus du, bi la thi̱n a gɔaa. Nɛmɛ ɛ luëë banɛ thuɔ̱k naath diaal, ban tin cɛk jɔɔdiɛn kɛnɛ banɛ yuali kɛ rɛy banɛ kɛɛl ti diaal ti nɛn kɔn kɛ ti. Cualkɛ kɛn diaal ɛ di, Ala banɛ thok na diaal ti banɛ ti ciɛk jɔwdiɛn ti thi̱n, ti banɛ yual ti kɛ thi̱n, kä ti rɛy banɛ ti kɛ thi̱n. So mi ciɛ cu nɛn bi ŋa̱c ɔ ti ti kɛn diaal kɛ ŋuni, kɛ matdiɛn kɛn diaal bä kɛ kuën yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ di kɛ kuën yɛ kɛ jɛ kiɛ di into understanding. Okay. A, E, I, O, U, Wa, Ya, Ba, Pa, Ma. Na, Nhä, Ŋa, Nya, Ra. Da, Za, Ta, Sa, La. Ka, Ga, A, Ca, Ja. Ɛ, Ä, Ɔ, O. Ti ti kɛn diaal cualɛ kɛ di kɛ bani tin cɛk jɔwdiɛn kɛnɛ bani tin kɔn cualɛ bani yuali. Mɔ kɔn kɛ kulɛ mat yɔ kɛ ti kɛ thi mɛri bani bi kɔn ben. A, E, I, O, U. Ɛ, Ä, Ɔ, U, A, E, Ä, I, Ɛ, Ɛ, Ɔ, O, O. Ɛnɔ. Just kɛ ti ca mat. Okay? Bi tɔ̱tɔ̱ bi go̱o̱r ɔ bi kɛ ŋa̱c. Mat bani tin cɛk jɔwdiɛn kɛnɛ bani yuali kɛɛl kɛ ri bani cualkɛ kɛ consonant kiɛ vowel combination. Bani tin cɛk jɔwdiɛn kiɛ consonant, ce̱tkɛ wa, ya, ba, pa, ma, na, nhä, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, a, ca, ja. Ɛnɔ. Bani yuali kɛnɛ rɛy bani kiɛ vowel and extended vowel kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ. A, Ä, Ha, O, Ö, Ö, Ɛ, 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 E, E, Ä, Ɔ, Ɔ, I, I, U. Ɛnɔ. Mat bani tin cɛk jɔwdiɛn kɛnɛ bani yuali kɛɛl kɛ rɛy bani, dee kɔn kɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca mat kɛ jɛ. Ɛn table ɛmɛ kɛɛliw go̱r jɛ dee raan ɛ ŋa̱c. Ɛnɔnɔ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn ti cual kɛ i̱ mat bani tin cɛk jɔwdiɛn kä thok Nuäär ti̱ti̱, kɛn in kɔn cɔl kɔn kɛ rɛy bani kɛnɛ bani yuali, gua̱a̱th ɛmɛ ti̱ti̱ ni wee piny gua̱a̱th ɛmɛ ni dee kɔn ji̱ kɛ nɔ kɛ ti cual di, kɛ ti cual kɛ i̱ bani dee kɔn cɔl nɔ kɛ bani tin cɛk jɔwdiɛn, kɛn ti gua̱a̱th ɛmɛ kɛn diaal ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca kulɛ mat kɛ tin kɔn tin cɔl kɔn kɛ rɛy bani kiɛ bani yuali. Naŋ dan dee naŋ kɛ jɛ. Ɛnɔ dɔ̱ŋ ci dee understand. Lo̱ŋ bɛ mi kɛ example nɛmɛ cual i̱ wa. Ala a ti nhiam kɛn wa, nɛmɛ wä, wa, wo, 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 wɛ, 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 we, we, wä, wɔ, wɔ, wi, wi, wu. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ go̱r kɔ mi ji̱ ram go̱r ɔ bi thok Nuäär bi ŋa̱c kiɛ bi rɔɔdu ŋi̱eec kɛ thok. So go̱r ɔ ti̱ti̱ bikɛ go̱r ɔ bikɛ ŋa̱c ko kɛ ŋuani, dee raan, dee kɛ raan dee kɛ luäk ɛlɔ̱ŋ mi ci focus thi̱n, ci channel ci jɛ la̱th thi̱n. Kɛ ɣöö diaal a tuɔɔk ni jɛn ɣöö bi raan bɛ channel bɛ la̱th thi̱n, you can try that, dee kɛn ɛ luäk. So banɛ pek ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö te lesson rɔ̱diɛn thi̱n banɛ jek kɛ nyɔk, ɛn bia te mal.